Titolo: Ô addu ci tagliaru i gabbasisi. A vita ci lu insegna giornalmenti. Cu fa u gradassu nun ottieni nienti. Un pocu di umiltà ci voli sempri, specialmenti quannu si affida ô giudiziu di la genti. Cu si presenta câ boria di un adduzzu e tratta a genti comu fussiru addini, prima di fari u patruni dô puddaru e diri ca iddu sulu voli cumannari, i spaddi almenu si l'avissi a guardari. L'autri adduzzi ca assiemi a iddu controllavanu u puddaru si misiru d'accordu e lu fricaru. Inveci di usannarlu, lu castraru e fora a mali paroli lu ittaru. Senza li palli, u addu nun pò cantari, persi ogni cosa, addivintau un cappuni. Ora è pintutu e pari stralunatu, si senti sulu e nun è apprezzatu, sbaglia na mossa e pari rovinatu. Pi so furtuna però c'è na spiranza, ci voli un trapiantu di du palli di sustanza.